Bienvenidos a un nuevo videito de Jungkook con más Jungkook. Como siempre tenemos Jungkook para aventar para arriba. Igualmente Jungkook en su transmisión de live mencionaría a Jimin. Es que por favor no puede estar sin Jimin o sin decir Jimin, por favor. Así que ahora sí, sin más, comencemos. Regresaría a Run BTS, apenas sería el comienzo y lo iban a hacer de diferente manera, con un diferente formato. Así que veremos esto muy pronto. 여행 가가지고 막 그 추억 뭐 트렌드도 트렌드인데 나는 그냥 우리 거 잘하면은 맞아. Jimin mirando a Jungkook unos segundos. Jimin haría la sugerencia de grabar en la casa de Nam y después Nam reaccionaría así como de no, por favor, los 7 en mi casa no. Y aquí también reaccionaría Jungkook. 집에서 한번 찍어보고 그리고 형 집에서 한번 찍어보고 이제 예를 들면 브이로그일 수도 있고 뭐 이제 Jungkook dice, ¿crees que podemos actuar? Y Jimin automáticamente responde. 되겠어요 우리가? 아 근데 저는 완전 연기 쪽을 완전 나도 약간 답이 없어가지고 Jimin dice que se le da muy mal actuar. 이게 뮤지컬 한번 하자. Así que se pondrían de acuerdo para hacer un proyecto a largo plazo en Run BTS, pero poco a poco lo van a hablar. 마라톤? 하프 마라톤. 야 하프 마라톤 한번 해볼래 진짜? 아니 하프 마라톤인데 상기 프로젝트. 난 지금 홍보를 한번 해보거나 아니면은 뭐 막 배 만들기 하나만 얘기해 하나 Jimin realmente estaba muy emocionado, incluso quería practicar inglés y también armar un barco, así que Jin le dice que solo una cosa a la vez porque Jimin realmente estaba muy emocionado. 하나만 배 만들기? 아 요새 배 만드는 게임 좋아하니까 Vemos como Jungkook pone toda su atención en Jimin, qué es lo que quiere Jimin. 넌 약간 게임과 현실을 구분 못하더라. Hobby también le dice a Jimin, tú no sabes diferenciar entre un juego y la realidad. Así que Jimin simplemente se estaría riendo y le respondería a Hobby yo. 제가요? 아 근데 야 재밌겠다 제가요? Pero quien no deja de mirar a Jimin y siempre está al pendiente de Jimin sigue siendo Jungkook. 약간 로망 같은 거긴 했어요 어렸을 때 Jungkook también tendría esta idea que sería bajarse del auto y hacer una entrevista repentina. 갑자기 차에서 딱 내려가지고 인터뷰가 갑자기 막 하고 안녕하세요 해서 Y vean hacia dónde se dirige toda la mirada de Jimin y toda la atención de Jimin. 막 Do you know BTS? Y de nuevo perderíamos a Jungkook mirando a Jimin. 오케이 알겠어. 그럼 또 있어요? 그래도 아 근데 나도 필요성을 느껴 제발 지구에서 활동을 10년을 했는데 아직도 한 명밖에 대화가 혹시 알고 있어? 우리가 함께 한지 15. Y vean este momento donde Tae le intenta dar esta botella de agua a Jungkook. Esta botella de agua ya estaba abierta y ya le había tomado Tae. Así que Jungkook no acepta esta botella de agua y rechaza esta botella de agua de Tae. JK 나 지금 고민. Jungkook dice estoy pensando y toda su mirada después se dirige a Jimin. 고민 중. 그러면은 오늘 못 듣겠군요 También Jimin le dice a Jungkook entonces hoy no podremos escucharlo. 그러면은 오늘 못 듣겠군요 Y vean esa carita de Jungkook simplemente mirando a Jimin. 오늘은 글렀네요. 형. Jungkook también sugiere cocinar. 형 요리하자. 요리? 아 식당 하자니까 식당. 식당을 Y vean la carita de Jimin cuando Jungkook dice cocinar. Algo ya sabía Jimin. 하자고 그건 사고야. 야 Ahora es al revés. Aquí perdimos a Jimin. 대파 다지시고요. 자 이렇게 하면은 너네 Jimin también bromearía con la expresión de Jungkook, ya que Nam diría que pues estarían súper cansados después de la gira, como para cocinar juntos en un restaurante con los 7. Nam descartando ideas, pero Jimin bromeando con Jungkook.
표정 봐. 너가 퍽이나. 이거 100%잖아. 보는 거잖아. 맞아 이거 인생을 쳐야 바꿔. 돼. También incluso hablarían sobre cambiar de vidas y que cada uno tuviera la vida del otro, por favor. 먹고 사는 거지. 아 그 계획을 짠 표정에서 이태원 씨가 표정에서 살아보고. Pero vean qué sincronización de los dos. Jimin aplaude cuando se ríe. Jungkook también hace lo mismo. 우리 7명 박아놓고. 오케이 땅땅. 후임들을 다 이제 Vean cómo Jungkook propone rápidamente un equipo vocal versus equipo de rap y esto mirando a Jimin. Obviamente que va a querer estar junto a Jimin en todo momento, así que por eso la sugerencia y muy rápida. 팀대 보컬 팀대 랩라인이야. 랩팀이었어. Si esto no es estar enamorado, entonces yo no sé qué es. 개노답 삼명지 있잖아. 모르겠다. Simplemente esta escena es muy bonita de ver, pero también para preguntarle a Jungkook qué va a cocinar. Jungkook dice, será divertido, me gusta cocinar, aunque sea duro, pero todo esto después mirando hacia Jimin. 나 요리하는 건 좋아. 힘들겠지만. 나도 요리. 뭐 많이 나왔어? 오케이 자. 태영아 달려라 망창 구호 좀 하자. 왜 리뉴얼 해야 되는 거 아니야? 구워 같은 거. 구워? Y aquí todos ya se empezarían a levantar para practicar. Pero algo bastante curioso es como Jimin estaba sentado y que ya lo habíamos visto que estaba del otro lado de la sala, pero en unos instantes simplemente aparece al lado de Jungkook. 그거 좀 우리 여행 가서 정해보자. 여행 가서 한번 해볼래? 그 시간 걸릴 것 같으니까. 그러면 일단은 Vemos como Jimin simplemente se levanta y después se dirige hacia Jungkook. 그대로 하자. 뭐야 그럼 우리 지금 다음 컨텐츠는 여행인 거예요? 정해진 거예요? 몰라? Vean cómo la mano de Jungkook simplemente va hacia Jimin. Así que ahora sí vemos como Jimin y Jungkook otra vez están pegados muy juntos. 해준 건 처음이야. Y ahora sí tendremos el envío de Hooligan. Y aquí hay algunas escenas tanto de Jimin como de Jungkook. Vemos a Jungkook aparecer con este estilo de ropa, pero si le hacemos zoom a lo que trae de accesorios, podemos ver que en el centro de todos esos accesorios aparecería una llave. Y esta escena donde ya podemos ver a Jungkook, a Jin, pero también a Jimin. Vemos que Jungkook tiene esa llave al centro. Y ahora vemos los accesorios que tiene Jimin. Vemos que en el centro justo hay como dos candados. Pero también aparte de esto, en la parte de arriba, Jimin no se quitó jamás esa cruz, que sería el collar que ya habíamos visto antes tanto en Jimin como en Jungkook, pero en diferentes tamaños. Este collar que ha pasado tiempo y Jimin aún no deja de utilizar. En esta toma se podría ver aún más accesorios que llevaría Jimin. Jimin lleva puesto collar de cuarzo, talismán de plata de ley agotado y collar de corazones cromado. Por supuesto contaría con el cuarzo, el talismán de plata, pero también simulando en la parte de arriba ese candado. La piedra que lleva Jimin es conocida como maestro sanador. Se cree que posee energías específicas que pueden proteger, fortalecer y sanar a quien la lleva. Elimina las energías negativas y atrae la buena fortuna.
Aquí lo podremos ver un poco más específico. Pero el hecho de que Jimin tenga los candaditos y Jungkook tenga la llave es como decir yo tengo la llave de su corazón. Y aquí traje un poquito del directo de Jungkook, no completo, pero sí estas partes destacables donde Jungkook incluso se disculpó con ARMY. Para mí Jungkook no tiene que disculparse porque simplemente sigue siendo un ser humano y también sigue siendo nuestro Jungkook. 맞아. 아미들한테 사과는 하고 가야 되겠다. 그래. 최근에 한 라이브에 대해서 사실 저는 개인적으로 뭔가 크게 잘못을 했나? 이거는 사실 잘 모르겠고요. 근데 뭐 사실 전 공인도 아니고 그리고 뭐 유튜브나 이쪽 업계에서 일을 하시는 분들도 사실 다 하는 말들이고 저는 뭐 그냥 이때까지 제가 그런 모습을 보여드리지 않았었으니까 여러분들이 봤을 때 아미들이 봤을 때 좀 불편한 게 있지 않았을까 그런 생각이 들긴 들어서 그런 불편을 좀 겪었던 아미들이라면 우리 아미니까 미안하다고 하고 싶고 자제할게요. 그날 너무 기분이 좋았나 봐요 제가. 그래서 미안하고 그리고 그냥 뭐든 까기 바쁜 사람들한테는 사실 뭐 별 얘기를 안 하고 싶네요. 관심 가주셔서 감사드리고 뭐 고소 당하면 뭐 제 알 바는 아니겠지만 아무튼 관심 가져주셔서 감사드리고요. 아무튼 아미들한테는 그 얘기를 좀 하고 싶었네요. 그날 너무 기분이 좋았어요. 컴백도 하고 그래가지고 아무튼 우리 불편했던 우리 아미들한테는 쏘리 미안해요. 그것만 알아줘요. 아미들은 사실 제가 아미들을 제가 어떻게 생각하고 있는지 뭐 아실 분들은 아신다고 생각해요. 늘 진심이었고 제가 스스로 잘하고 싶은 것도 여러분들 때문에 잘하고 싶은 건데 한 10번 잘하고 아니지 뭐 내가 그렇게 막 진짜 뭐 착한 사람이라고는 얘기 못하겠어. 뭐 올바른 사람이라고는 얘기 못하겠지만 그래도 꽤 여러분들한테는 진심으로 대하고 했었던 것 같은데 참 그런 거 하나 때문에 이렇게 막 왔다 갔다 하는 게 모르겠네요. 뭐 어쩔 수 없는 거겠지만 그래서 사과는 한번 하고 가고 싶은 그런 게 있었던 것 같고 그렇다고 제가 또 어디로 튈지 몰라요 저는 사실 뭐 이때는 이렇고 저때는 저런 사람이라 저도 제가 뭐 어디로 튈지도 모르고 그 대신 선은 막 진짜 막 예민한 선 있잖아요. 막 죄를 짓거나
아니면 뭐 아무튼 정말 좀 나쁜 거 그런 거는 좀 안 하겠지만 사람으로서 이렇게 막 가끔씩 막 그럴 수 있다. 그게 불편하면 뭔가 그건 아니다 싶으면은 지적해 주시고 저도 그것도 보고 받아들이고 할게요. 근데 나는 항상 왜 지락실이 켜지지? 계속 유지되는 건가? 유지되는 것 같아 보이긴 하네. 내가 이렇게 얘기하면은 번역이 잘 되나? 저는 제가 뭔가 잘못했다고 생각하진 않아요. 그게 뭐가 잘못이에요, 사실. 그리고 제가 이렇게 했을 때 Y aquí me incluyo yo porque simplemente nos dejó ver un lado más humano de él, un lado más humano de Jungkook que no conocíamos. 사실 오히려 좋아하는 분들도 되게 많았고 그래서 전 잘못이라고 생각 안 하지만 아미들이 많잖아요. 다양하잖아요. 근데 이제 불편했을 아미들이 있을 거니까 그 부분에 대해서 그거는 미안하다고 얘기를 하고 싶은 거죠, 저는. 또 이것도 뭐 편집 이렇게 또 돼가지고 또 올라가겠지. 참 요즘 편집들 참 자극적이야, 그지? 내가 아미들한테 욕을 한 것도 아니고 친구한테 뭐 욕할 수도 있지. 물론 카메라 앞에서 이렇게 욕을 하는 건 불편할 수 있겠지만 봐봐, 카메라 앞에서 욕하는 사람도 얼마나 많아, 연예인들 중에도. 그래서 난 잘못이라고 생각 안 한다니까. Y aquí vamos con otro momentito donde Jungkook tiene que mencionar sí o sí a Jimin. 지민 형도 영어 열심히 했던 시기 있었고 저 또한 있었고 Así que realmente los dos estaban estudiando inglés. 근데 결국엔 돌아오던데. Pero vean con qué sonrisa cuenta lo de Jimin. Y encima súper adorable Jungkook cuando siempre tiene que hablar de Jimin. 이번엔 다를라나? También Jungkook diciendo que no le gusta la IA. Y seguramente ya ha visto bastantes cosas desagradables hechas con IA en varios lugares. Así que yo creo que aún más recalca esto Jungkook. 근데 AI 좀 작작 써야 돼. 그러니까 뭐 AI로 뭔가를 그러니까 많은 사람들에게 도움이 되는 어떤 직업이나 일에 AI가 힘을 보태는 그런 형식은 너무 좋다고 생각하는데 진짜 AI로 별의별 걸 다 만드니까 사실 진짜 AI인지 진짜인지도 구분도 이제 어려워지고 그게 딥페이크랑 다를 게 뭐야. AI도 좀 너무 남발하면 안 되는 것 같아. 하여튼 실명제를 해야 된다니까. 뭐든 이제 실명제를 해야 돼 이거. 난 실명제를 해야 된다고 본다. 요즘 막 진짜 이상한 사람들도 너무 많고 나도 그게 있나봐. 하나를 잘 못해. 그러니까 아까 바이크 영상 보여준다고 해놓고
아니 나 사진 보여줄게 사진. 어느 고향 갈 때. Ni nos enteramos, pero Jungkook viajando a su ciudad natal y encima en moto. 보여? 이렇게. 아 바이크 타는 거 너무 재밌는 것 같아. 아니 근데 이게 나 지금 AI를 그록 AI 쓰거든? 근데 이게 맞나? 나 뭐 얘기할래 했지? 영어 또 번역하려고 했는데 그거를 까먹었다. Por aquí voy a ir dejando este videito, no olviden darle like, suscribirse y nos vemos en un nuevo videito muy pronto.